Yi fambile hi thekisi hikuva a ku titimela. Hi vonile swiharhi swo tala swinene. Hi vonile timangwa, tinghala na mhunti. A ndzi tsakile loko ndzi vona nhundla yo leha, ndlopfu leyikulu na mpfuvu. Hi tlhela hi vona na swiharhi swa le mapurasini. Ndzi tlangile na swivondlwana loko ndza ha langutile swiharhi. Ximfenana xi tile xi fika xi vutla bolo ya mina, xi yi tekile xi ya tshama ekhumbini. Endzhaku hi vile na pikiniki na vanghana va mina. Hi tshamile ehansi ka murhi endyangwini bya rihlaza. Let's clap hands for her. Yeah.